Haino hai tang salphungo hatio thangmani lamao lama pherwi thangwi goireng kuthugo kwlai thangkha khungsa commander malkhung. Abo bai sago dukhu mankha khoroknwi chwraino khobwi khorokbrwi borok. Patimung Kanchanpur Kanchanchora ADC village ni Khusirai Para amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal wngkha Kanchanpur hatini hatibar. Aboni bagwi tangsal phungo khungsa commander malkhung bai khe Kanchanpur hatio mui kwthwng phalnani bagwi thanglaimani Kanchanpur Kanchanchora ADC village ni kisasuk hukbar khlainairok. Phiyaba Khusirai Para amchaio sogwi kheno lamani pherwi thangwi 500 feet goireng kuthugo kwlaiwi thangkha a commander malkhung. Abo bai sago dukhu mankha khoroknwi chwraino khobwi khorokbrwi borok. Patimungni yagulo borokno goireng kuthukni khosawi Kanchanpur sakham nogo twlangwi thangkha ganagini amchaini lukurok. Amchaini lukurokni khakamung brake fail wngmani bagwino abo hai lahar patimungo kwlai khana a commander malkhung hwnwi. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwi kha Kanchanpur thanani police tei TSR bahini. Phiyaba tabuk sak jora lahar patimungo kwlainai commander malkhungno goirengni khosawi tikhlai manya kho police. Kanchanpurni simi Sonjitni kokthum chini khorang.